Azul d talwit n Lmasiḥ yid-wen, aytmaten, tiyessetmatin, kunwi i yellan d imekdiyen ɣef tedwilt-agi-nneɣ gar yiḍelli d wass-a, ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt di Tefriqt Ugafa. Ass-agi daɣenni, nuɣal-d ar ɣur-wen s wudem n lferḥ, s wudem n lmaḥibba d tayri di Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ iweɛd-aneɣ ad nili d atmaten, axaṭer nettamen yis, seg wasmi i numen yis, yefka-aneɣ-d Ṛṛuḥ-is Iqedsen i wakken ad ɣ-yawi di tidet yellan. Tidet-agi tella di tektabt iqedsen, dinna kan ad tt-naf, ur tt-nettaf ara anda nniḍen, axaṭer Lmasiḥ iqqar-ak: "D nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert." Mebla Lmasiḥ, ur nettissin ara tudert, ur nettissin ara tidet, ur nettaṭṭaf ara abrid yelhan. Ass-agi daɣenni, aytmaten, tiyessetmatin, yid-i gma Lyas, ad s-iniɣ anṣuf yes-k. Mreḥba yes-k ar tedwilt-agi-inek. Tanemmirt. Tadwilt-nneɣ, tadwilt n watmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt tameqqrant a gma Arezqi, tanemmirt akk wigad i ɣ-d-ittwalin anda ma llan. Ttawil-agi n tiliẓri d ayen i ɣ-iɛawnen aṭas daɣenni ad nissin aṭas n leḥwayeǧ, neɣ ad t-id-nefk daɣen i wigad yettnadin ad afen, ufan ara tiktabin, umeɛna nekkni ad sen-nini aql-aɣ newwi-yawen-d ayen yettwarun di tektabin. Tanemmirt-ik. Akken i d-nwala tidwilin iɛeddan, nehḍer-d tadwilt-agi akka dɣa yefrin iɛeddan akkagi. Nehḍer-d amek i d-yewwḍen inselmen, anekcum n ineslem, amek uẓan ar zdat, amek i reṣṣan neɣ sersen iman-nsen akka dinna, uɣalen d nitni, am wakken d nitni i d bab n uxxam, akka. Yeqqar-ak yiwen ucennay: "Iwiɣ-d arbib s axxam-iw", yuɣal d yesnes-it gar, netta yesnes-it gar imnaren. Bɣan, voilà, ssufɣen bab n uxxam, kecmen nutni, ṭṭfen tasga. Mačči s le racisme neɣ s meḥsub akka ki s lkerh neɣ acu, d acu kan, wagi d amezruy, ilaq ad nmeslay fell-as. Lameɛna uqbel ayagi ad naf, neɣ ambeɛd ayagi mehwa-yak, ad naf tamezdayt neɣ taflest tamasiḥit, ur nhedder ara fell-as, amezruy ur d-ihedder ara aṭas fell-as. Tessusem, tettwaffer, tettwaɛzel teflest-agi tamasiḥit, ulac wi d-ihedren aṭas d acu amek i llan imasiḥiyen deg yimir-nni. Hedra temmut tmezdayt tamasiḥit dinna, d ayen, meḥsub akka meḍlen-tt, neɣ yella wacu i yeḍran, neɣ yella wacu i d-yellan, u yernu d acu i d-ikemmlen akkaki, meḥsub akka, d anwi i d-ikecmen nniḍen, llan inekcumen neɣ? D ṣṣeḥ, cemma cemma nettkemmil deg ubrid. Nettissin, am akken d-nenna tikkelt taneggarut, segmi d-kecmen Bnu Hilal, i yellan d tawaculin timeqqranin, d tawacult tameqqrant i d-izgan di Mekka, nettat i iḥekmen Mekka, lweqt-nni di lqern wis 11. Asmi, umbeɛd ala n Sidna Ɛisa, asmi d-wwḍen wigad-agi, steɛmren-aneɣ, zedlen f wakal-nneɣ, ad naf di lqern wis 12, ulac aucune trace ɣef wayen yeɛnan leqdic imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa. Akken i k-nnan, anda ɛeddan, leḥcic ur d-ittemɣi ara. Ibn Xaldun ihḍer-d fell-asen, aladɣa Ibn Xaldun-agi d amaziɣ n tmurt n Libya, plutôt n tmurt n Tunes, ihḍer-d ɣef Yimaziɣen, ma tufam tiktabin-ines ad tfehmem laṣel-nneɣ, ihḍer-d daɣen ɣef Yiɛraben, netta i d-ihḍren, anda k-yenna: "إذا عربت خربت". Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yefka, iwala belli imposin iman-nsen s lqewwa akter ɣur-neɣ. Ad naf tis snat, kra-yin daɣen aṭas les courants neɣ aṭas trebbuyaɛ n yinselmen i d-yufraren, gar-asen lmuwaḥidin neɣ lfaṭimiyin i d-yusan si tmurt n Maṣer, neɣ lmurabiṭin i d-yusan si tmurt n Lmerruk. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ lmurabiṭin-agi i d-isnulfan neɣ i ɣ-d-iceggan imrabḍen di lqern wis 15, ilmi usan si Saqya Lḥemra, dinna di Lmerruk, zzman-nni. Inselmen walan belli Imaziɣen ṭṭfen, neɣ lislam-agi ur teffiɣ ara fell-asen, Inselmen ugaden amar Imaziɣen ad nadin f laṣel-nsen ad t-id-afen, ruḥen wwin-d imrabḍen, sseɣren-ten, ceggɛen-aɣ-ten-id ar tmura-nneɣ, Imaziɣen s umata, imrabḍen-agi ruḥen-d kan ar Leqbayel, ur ruḥen ara s Aɛraben, xaṭer Aɛraben déjà d inselmen. Donc d nekkni i ten-iceɣben, usan-d i wakkenni ad d-awin timsal n ddin. Imrabḍen weḥd-sen, Leqbayel weḥd-sen. D ṣṣeḥ, ilaq ad t-id-nini. Ma d-niniḍ Leqbayel, mačči kan d Leqbayel, Imaziɣen akken. Neɣ Imaziɣen akken ma llan, d ṣṣeḥ. D Icawiyen, d Imẓabiyen. D ṣṣeḥ, kecmen-d akka, zedlen gar-aneɣ, lumeɛna Imaziɣen ttraǧun daymen ad afen laṣel-nsen. Ikcem-d Ṭṭurk, yewwi-t-id Xayr Ddin Barbaṛus, ɛeddan si Bgayet. Ṭṭurk yesteɛmer-aneɣ, ixdem lbaṭel deg-neɣ, xaṭer netta, l'Empire ottoman, xas akken d ineslem, umeɛna yexdem aṭas n lbaṭel deg-neɣ, ladɣa ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, tarbaɛt n Ikelǧin At Qasi. Xemmen aṭas, yekker-d fell-as le royaume de Koukou, nnuɣen. Taki d amezruy-nneɣ kan i ɣ-yernan di tmurt-nneɣ. Lumeɛna Ḥmed Ulqaḍi, akka. Ḥmed Ulqaḍi i yellan n At Ɣebri, yexdem tagelda-ines dinna, di lǧiha-nni gar Micli akked At Yeḥya, neɣ lɛerc n At Yeḥya. Nebɣa kan ad d-iniɣ belli si zik nettnaɣ d yinselmen-agi. Ḥmed Ulqaḍi yennuɣ aṭas akked lǧil-agi, Iṭurkiyen i d-yusan, Ibacaɣa, Laɣa-agi. Ukan ad d-hedreɣ kan f lǧiha-nneɣ, umeɛna ad d-naweḍ ar ɣur-s, xaṭer Iṭurkiyen-agi zzenzen ula d tamurt-nneɣ, mačči kan. Nutni i tt-yezzenzen, fkan-tt asmi Day Ḥusin, neɣ Muqan Ḥusin Day, asmi d-kecmen Urumi, yefka-yas tisura n Lezzayer Tamaneɣt i Urumi. Arumi yefka-yas amkan-is di tmurt n Fransa, netta d twacult-is akked lḥaram-ines. Ruḥen s leɛqel-nsen, ǧǧan-aɣ-d umbeɛd nekni gar iweglan n Fransa. Umbeɛd bɣiɣ kan ad kemmleɣ ad d-afeɣ belli Imaziɣen daymen d ilelliyen, ur ḥemmlen ara ad yers fell-asen uzaglu, ttnaɣen almi d asmi i d-kecmen Iṛumyen. Donc, Imaziɣen-nni, wagi c'est un quartier chrétien. Di tallit-nni wagi dɣa? Ɛni d idurar. Asmi d-kecmen inselmen, Imaziɣen rewlen sya. Sbedden akk deffir wedrar ixxamen-nsen, axaṭer ur ten-ǧǧin ara ad qqimen dagi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, asmi d-yekcem Urumi, donc lmudda-agi irkelli, tamasiḥit tuɣal am akken ur d-tban ara aṭas, xaṭer gar ccwal-agi, gar daɣen ula d les xariǧit, la tendance ibadite, skecmen-d iman-nsen, ad naf tirebbuyaɛ-nsen gar Yimẓabiyen i d-skecmen iman-nsen di lǧiha-ya n Bni Mẓab. Mi d-bdan kan les ibadites-agi, mi d-usan, usan-d ar, isem-is tura, ar lǧanub, neɣ amek d-niniḍ, ar le sud de la Tunisie. Dinna i reṣṣan aṭas. Dinna i reṣṣan, di tazwara. Sɛan tarbaɛt. Awḍen akka kul leǧwayeh-agi n Yimẓabiyen. Xaṭer ur d-qqimen ara aṭas tura di Tunes, di Lgafsa, di Meṭmaṭa et tout, donc ruḥen-d wid i d-zedɣen, qqimen di Ɣerdaya ar ɣur-neɣ, dinna i yeqwa mouvement-agi, les ibadites. Yeqwa, bɣan ad ɣ-d-kecmen s lɛadat-agi-nsen, umeɛna Imaziɣen qqimen daymen d ugad yettnadin f tlelli, ttnadin surtout ad fehmen i wakken ad xtiren. Akka i gan Imaziɣen. Ma yeɛǧeb-asen lḥaǧa-nni, ilaq ara ur sen-d-tettawi ara ddra, ma yeɛǧeb-asen lḥaǧa-nni ad t-qeblen s wul-nsen, ma ur sen-d-yeɛǧib ara ad t-kksen. Asmi i d-kecmen Iṛumyen, akka i k-nniɣ, Ḥusin Day-agi neɣ Day Ḥusin izenz tamurt-nneɣ i Iṛumyen. Acḥal qqimen les Ottomans, justement, Iṭurkiyen di tmurt? Qqimen 1515 armi d 1830, lmudda n tlata leqrun, ad d-nini. Ddeqs ula d nutni. Umeɛna ur xdimen ara aṭas ayen i ɣ-iɛawnen i nekni. Surtout leḥḥun-d ɣur-neɣ, ttawin tafzert, tfehmeḍ? F wayagi Imaziɣen, taddart n At Lqayed ad d-tcehhed ɣef wannect-agi. Imi d nutni i yenɣan Lqayed, mačči Lqayed Ɛebdeslam, umeɛna Lqayed n Ṭṭurk i d-yusan ad yawi idrimen, nɣan-t dinna, semman-as taddart n At Lqayed, lǧiha-nni n Ɛerc Iwaḍiyen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli asmi d-yekcem Urumi, yewwi-d yid-s ddiyana-agi tamasiḥit Iṛumyen. Asmi d-yekcem daɣen Urumi, wigad akk yellan di tmurt n Tefriqt Ugafa i yesteɛmer Urumi, ad naf yebɣa ad sen-yesselmed awal-agi n Lmasiḥ. Umeɛna Imaziɣen, mi t-walan akkenni d Arumi i t-id-yewwin, daɣen akken i t-id-yewwi Rum, Constantin amezwaru, aṭas ur t-neqbil ara. Xaṭer ttugaden amer d ticerket. Akini qbel-it, umbeɛd ad k-yesteɛmer. Twalaḍ amek? Imaziɣen nnan-as ala. Lumeɛna gar leqdic-nni Iṛumyen n lweqt-nni, llan umi qqaren les protestants, C'est des missions, usan-d gar-asen, yella yiwen qqaren-as la mission Roland, Roland Hinckley, yusa-d si le pays de Montbéliard. Winna yefhem belli ur d-nusi ara nesteɛmer Izzayriyen, xas akken Fransa testeɛmer-iten, umeɛna nusa-d ad sen-nehder f lexbar n lxir. Ddan-d di listiɛmar-nni. Ddan di listiɛmar-nni, umeɛna tamuɣli-nsen mačči ad d-awin lḥeqq i Fransa. Leqsed-nsen, umeɛna bɣan ad ɣ-slemden d acu d awal n Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal ɣer la mission Roland Hinckley di teswiɛt ad d-iteddun, nekked d terbaɛt n Saɛid Reḥḥal di leǧwayeh n Lǧemɛa Sariǧ. Ad nuɣal ɣur-s, kan akka di teswiɛt-agi, xaṭer akken akken d-nehder ɣef les Almohades-agi, Lmurabiṭin, les Fatimiyen, nikli. Donc d aḥric wayeḍ-nni daki ma yehwa-yak. Nuɣal ɣur-s. D acu kan bɣiɣ ad d-nniɣ, xaṭer akken s-yehwa-yi, la Vigie, thedreḍ ɣef la Vigie, Charles Lavigerie. Ad naf daɣen later i d-ǧǧan Iṛumiyen, xaṭer ma nmuqel akken di temdint n Hippone, asmi bnan tamezdayt-nni n Saint-Augustin, llan bnan-tt leqruba n la basilique yexdem dɣa netta s yiman-is Saint-Augustin, aṭas n later i d-ǧǧan ula d nutni. Lameɛna, ma hwa-yak, Acu lḥaǧa ad nekkes dakini, Charles Lavigerie, en 1867, 1837, d amrabeḍ uṛumi, yesnulfa-d imrabḍen iṛumiyen, umi qqaren les Pères Blancs. Yesnulfa-ten-id ɣur-neɣ, waqila aussi daɣen di Tunes. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s ad d-asen i wakken ad ɛawnen imeɣban. Imrabḍen-agi iṛumiyen, c'est-à-dire lmeɛna-s, ma ur tesɛiḍ ara idrimen, amek ad tesseɣreḍ mmi-k, neɣ ad tesselseḍ mmi-k, neɣ ad tesqedceḍ mmi-k, ad tceggɛeḍ ɣur-sen, ad t-ṭṭfen, ulac un problème, yerna ad k-sseɣren. U yuɣal d ayen i d-iɛeǧben i ugdud-nneɣ. Mačči ḥaca nutni i yellan, yella daɣen yiwen n l'ordre religieux umi qqaren les trappistes, di lǧiha-nni n Lemdeyya, lǧiha-nni umi qqaren Tibḥirin. Ugad-agi irkelli, les ordres religieux-agi-ni, leḥḥun s wul-nsen, ɛawnen, bla ma nnan-ak ad tuɣaleḍ d amasiḥi, ad k-ɛawnen. Ur syifen ara. F wayagi, s kra n win i d-ikkren deg-sen, iɛǧeb-as lḥal, ulac ass-agi win ara d-ikkren, ak-yini imrabḍen iṛumyen xedmen lbaṭel deg-neɣ. Jamais. Ḥaca lxir i xedmen. Umeɛna mazal toujours agdud n Tefriqt Ugafa ixeddem-d un pas timide à la fois. Timide. Waḥed, 0,1% ay ttmuqulen s leɛqel-nsen. Melmi nuɣal ihi ansi d-nekka? Talalit tamaynut n tmezdayt di Tefriqt Ugafa. Ẓrem melmi? Asmi d-newwi listiqlal. Asmi ffɣen Iṛumyen, agdud-agi n Tefriqt Ugafa i d-yeddem leqrar weḥd-s, inuda, yeddem leqrar i wakken ad inadi ɣef Lmasiḥ. Tanemmirt-ik a Lyas, semmeḥ-iyi kan, axaṭer deg tettmeslayeḍ si 62 d asawen, akka? Si 62 d asawen. Ma hwa-yak, tura nezmer ad neǧǧ ayagi i d-tenniḍ akka i tedwilt d-iteddun. Oui. Ma yella nezmer ad nuɣal akka ar deffir, anga Saɛid Reḥḥal, Saɛid Abawaddu, rebɛa Saɛid, justement. Llan, tzemreḍ ad d-tesmektiḍ kan akka? Ad d-smektiɣ kan akka cwiya, ad sen-d-fkeɣ akka d ayen ara sen-d-iɛeǧben i tigad akka ad d-iteddun. Xaṭer ur nhedder ara fell-as, même di tmezdayt ur tt-thedder ara fell-as. Saɛid Abawaddu-agi d yiwen, ad neḥku fell-as amek yumen Sidna Ɛisa, netta ilul di Lǧemɛa n Sariǧ, 1881, i ilul di lqern wis 19 mi qrib ad yekfu. Umbeɛd yemlal-d, yeqqar akked yiwen uqcic qqaren-as Daniel, baba-s isem-is Raymond Roland, di 1911. Bdan akken qqaren di Lǧemɛa n Sariǧ. Umbeɛd yetteddu s axxam n baba-s, baba-s-agi c'est un pasteur lweqt-nni, i d-yenna iruḥ-d si le pays de Montbéliard, c'est un protestant. Yexdem une mission di Tizi Wezzu, la mission Roland, teɣleq en 1974. Umbeɛd yeɛǧeb-as lḥal. Yeɛǧeb-as lḥal acu i s-d-iḥekku Daniel-agi, ula d lḥaǧa tajdiṭ. Asmi yewweḍ di leɛmer-is 17 n sna, yeddem leqrar i wakken ad yeqqim ɣur-sen, ad yeddu yid-sen. Ataki, ad t-id-ḥkuɣ umbeɛd imawlan-is nnan-as, d ṣṣeḥ, llan ugad yeddmen akka leqrar ad amnen, am Saɛid Reḥḥal-agi, par exemple. Umeɛna keččini mazal-ik meẓẓiyeḍ, ḥader kan amar lǧiran ur qebblen ara, ugad akka i ɣ-d-zzin, aɣ-ɣunzen neɣ acu. Yessefhem-asen, yenna-yasen, ayagi d lextar i xtareɣ, axaṭer fehmeɣ acu lmeɛna-s n Lmasiḥ, imi Sidna Ɛisa yusa-d ad yefk tudert-is fell-i, wakken ad idireɣ. Taḥkayt-agi azal-is meqqer, axaṭer telḥa si 1890, ad d-ḥkuɣ ɣef lmudda-nni, almi d 1945, ad neḥku akka fell-asen zzman-nni, makken ur d-newwi ara listiqlal, amek imasiḥiyen-agi imecṭaḥ, amek qedcen, neɣ amek ɣran, neɣ amek kemmlen tikli-nsen di Lmasiḥ lweqt-nni. Bɣiɣ ad asteqsi i waneggaru, axaṭer lweqt idehhem-aneɣ-d. Yaḍra llant tmezdayin akka n teqbaylit, tmurt teqbaylit, imir-nni di tallit-nni, di leǧwayeh-agi? Nezmer ad d-nini tella-d akka l'émission n Yilmaten, Ilmaten, Lǧemɛa n Sariǧ, llant daɣen lǧiha n Iwaḍiyen, neɣ deg udrar n At Yiraten, neɣ di Tizi Wezzu daɣen, umi qqaren Tizi n Wezzu. Llant akka des missions anda, comme xemmen, neɣ leqdic-nsen, wigad-nni yellan dinna, sselmaden i tullas lexyaḍa, sselmaden la broderie, i warrac sselmaden-asen amek ara xedmen tamurt, ad leqmen ttjur, et cetera. Wagi d ayen yeɛnan lxedma, sselmaden-asen daɣen awal n Sidi Ṛebbi, wakken ad nernin di tmusni, axaṭer d nutni i t-ixtaren. Wagini di lweqt-nni. S lebɣi-nsen. Tanemmirt-ik a gma Lyas, tanemmirt i wid i ɣ-d-ittwalin. Ayagi d ayen nezmer ad aɣ-d-infeɛ, axaṭer aṭas i yeqqaren taflest-agi tamasiḥit neɣ imasiḥiyen-agi d ijdiden, leḥqen-d melmi kan, iwin-aɣ-d ajdid, iwin-d un phénomène, akken s-semman akkenni. Meɛna ma nmuqel akk s amezruy-agi, ad nwali kan, nuɣal kan kra ar deffir, ur iwwiḍ ara lqern, yeɛni uqbel akka 62 neɣ uqbel 80, mi yella akka meḥsub le mouvement chrétien yettban-d akka, meɛna yella yakan, jamais iḥbes, xas akken iṭṭes, akka. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen aytmaten, a tiyessetmatin, kenwi i ɣ-d-iwalan. Mmektit-d kan, akka d-yenna gma Lyas, ma yella nuɣal-d kan akka lesnin akka ar deffir, di leqruban-agi, di tallit-nni unekcum aɛsekri aṛumi di tmurt-nneɣ, llan imasiḥiyen, llan leqbayel i ibeccren awal n Ṛebbi, i iqeblen Lmasiḥ, gar-asen Sayd Buwaddu, Sayd Ṛeḥḥal, kif i d-nehḍer di leǧwayeh akk llan leqbayel n Tizi Wezzu, Lǧemɛa n Sariǧ. Ass-agi, atmaten, nekkni ad nbennu ɣef wayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ɣef lsas i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, u Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-aneɣ, xaṭer ixtar-aneɣ uqbel ad d-texleq ddunit. Tanemmirt, qqimet di lehna d lxir ar timlilit deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.